Ааттаатым баармас диэн. Ол оһоҕум дьэ түүн биэстэ туран оттор этим. Аны сууткаҕа 12-тэ оттор этим. Дьэ ол чахчы оннук этэ. Балтараа иккилии чаас буола оттоҕун. Билигин бу оһоҕум олох ааттаах ол икки суутка турар олох туох да проблемата суох. Аны техобслуживание диэн тугуй манна туох да ыарахана туга да суох. Ыраастыырга да үчүгэй баҕайы биэс энин 10 мүнүүтэ барар. Хаамыы уһаабыта. Бу оһох кэннин ыраастыыгын, оһох кэннин уһулаҥҥын түргэн баатык уонна бу ис өттүттэн бүттэ уонна үчүгэй баатык турар. Аны туох да аны бу 15 сылтан турар бу төрдүс тугум буолла сезонум уонна туох турар улартыллыбат олох. Барты сүбаты этэҥҥэ турар. Туруоһум да баар, колосникпын эрэ уларыппытым. Чэ ол колосник диэн колосник буолла дии. Син биир хаһан эрэ диэн. Ата барта уонна сүбаты турар бэйэтинэн. Туох да уларыйбата даҕаны. Телескоп, туох распред воздуха они барта бэйэтинэн турар. Чэ оннук.